Tini hinkhe ang bwchwmani late wngwi thangkha, hinkhe sal se paui tongkha, hinkhe kisa sorir bo aram naya wngmani bagwi, hinkhe yang khe ama hinkhe nokhla rok poriskar khlaina phari ri ribaikha, hinkhe tei kisa nokhla rok haino kwkhwrang kwkhwrang wngwi tongmani no hinkhe da bai soli ri ribaikha. Hinkhe yang chini khum khe belai naithok naithok khe bairi tongkha, amo se kisa sitra bo wngwi thangbaikha ta. Hello everyone, good morning. Hinkhe norokno haino hai lamsogo ani tei kisa kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe ang bwchwmani late wngwi tongkha, hinkhe yang aming bo keng keng kau keng keng wngwi tongkha ani background o. Hinkhe tini hinkhe to, tini 22 tarik, hinkhe Sukrobar din. Hinkhe ang hinkhe phungo daiti bwchai manliya, miya hor kisa luma hai wngwi tong, kongrai norok manjago hinwi saya diba. Hinkhe ang bagwi kisa sori tongthai wngwi kongrai hai wngwi, kongrai no totra samani bagwi bokhorok saka. Hinkhe ang bagwi hinkhe thuka hinkhe muktwi sijaliya, muktwi paya sijaliya hinkhe ama hinkhe tini daiti no bo wngkha bwchao tini khe manwi rok songwi ri ribaikha. Hinkhe ang khe tabuk mairok chanai yang sal bo pai tongkha, hinkhe mairok chabaikha hinkhe chwng tini khe bolok nanai hinkhe norok ani o vlog no puila se paithak jora hai kheno khalogwi nai tongdi. Hinkhe tabuk hinkhe mairok chawi hinkhe mairok chabaikha hinkhe ri rok sugwi thangnai ta. Tabuk hinkhe mai chakrana hinkhe o plate se mai kisa chai nakrana ang hinkhe, wngkha ma hinkhe to, nene ta hinkhe bo hinkhe thang soka hinkhe koro mai koros tongkhana koro mai kwchang hinkhe koro mai kutung hinkhe muima bo song no kisa phunuk rwkana hinkhe wow chakhwi bwtwi. Wngkha mai chabaimani porio hinkhe chini ri rokno sugwi ri rwgrana hinkhe, miya rogo swkang rogo suna hwnma hwnma sujakliya wngkha sal megalani bagwi hinkhe tini hinkhe kisa satung bo wngwi tongma hai wngkha hinkhe arono kisa saklomo arono nokha kosom phaio amo hai megala wngwi tongkha hinkhe o ri rokno sugwi ri rwbaigrana hinkhe, hinkhe yango naidi, nokha bo arono kosom phaio. Arono nokha bo poriskar wngkha, omo hai wngwi tongkha, hinkhe siliya tini ri rok sumani rada rano ranya, hinkhe yango hinkhe chini rubber rokno bo dang dal kaisa o lamwi ri rwbaikha, hinkhe chini ri bo sugwi oro phunani ri rwbaikha. Abo hinkhe ani habani kamchwlwi rakana hinkhe, kobo hinkhe tei kisa tamo hinkhe tei green colour hai hinkhe thangnai, age o hinkhe no aro chumjak nukha na, kisa, tamsa kisa chak siri siri red colour hai hinkhe tini hinkhe ang obo chumsinai hinkhe obo hinkhe pocket gwnang ni bagwi ang chajago ta mobile rok dai toninai bagwi belai khe chajago. Am bagwi hinkhe je ani bwsai ni ri kwcham no khe ang tikhlai tikhlai chumbo iko tei no kam khlai phuru hinkhe, yak to kolok chumna nango satung rok wngko, eko bomto rok phano satung rok phano nangya uja bomto phano nangya jana am bagwi hinkhe abono chumbwi thanai obo to pocket gwnang khe mobile tok mobile dawi gan khwnawi thanai. O yango ang kok sama sama se yango yongla khorang no khwnai mankha na khe phaini nokno ang tak twlang phunuknai. Chibuk yongla se monogwi tongkha na abo. O khum buphang tola se wngkha na ang thangrak li ang doha. Kikiru ako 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 chini khorang khwna khe teibo pung tongkha oro hakor rok de tongkha na tamo tongkha. Thangrak liya ang. Hinkhe o nok tala rwi thang sinai ang. Tabuk hinkhe thangwi tongkha, hinkhe twising bo twlangwi thangkha, hinkhe ang tubujak kunu phano twiya nangliya. Eta thangwi tongo, hinkhe sal bo, aro sal bo tongo, aro sal kholobo, aro megla wngo, abo hai wngwi tongkha, hinkhe thangwi naigrana hinkhe ri twi phaikha, hinkhe para rok ni, para ni hamjwk hinkhe ba obo hai rok no samung rok ma khlai jora jora. Hinkhe mungka bwkrajwk kam khlaimani rok bo nugwi tong maya bwla. Hinkhe khlai sinai nogo chubana nango. Hinkhe thangna bol rok bwswk ma mankha manya. Thangwi nai naigwna. Hinkhe ang aro soi nokbai malai lai phira. Ang himte himte sokpaikha chini o rubber bagano, hinkhe belai kheno bwlai rok kwlaijak, hinkhe yango hinkhe rubber rok bo rajak no tongo. Hinkhe amano nuhurkha, hinkhe boni oro no suja thangwi tongkho, hinkhe chwng hinkhe to bol rok nakha, hinkhe chini o rubber bagano no tei kunu jaga nanani kwrwi, hinkhe o jaga o no rutugwi tong tonglaio ta tabuk hinkhe. Buphang bwlai rubber bwlai kwlai paimani ekdom rongkha hinkhe tabuk phirjaknai ya tei korak tongo. Tapore gari start lama ba seng tongkha. Hinkhe yang thangwi nai khe kana yang chwng borok rajak tongo. Kisa hinde. Ma bo kanchirijak to koro chwng kwtham khe wathuk hai. Sini kwswk. Tabuk wngkha ekdom bwlai kwraimani jora. Bebak dike bwlai himwi sijak so tabuk sikhok sikhok wngmanliya. Soro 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 khe. Buphang kolokma tongmani no kwchar kwchar o korat bai rakha, hinkhe abono tabuk hinkhe lathi rwui swkak swkagwi kaisa jaga o khe kwbang khlaiwi tonina bagwi khlai tongo. Hwnkhe tei kaisa digi kasai tongo. Hwnkhe o borok sapsoi si rwkha. Oho, kwbwi hwnkhe chini buphang ekdom shoktisali. Ekdom swpai rwmano lathi rwi, lathi rwi se swpai rwmano eko kolok kubui. Yang khe korat twijak korat bai se rano hinwi phaimani. Pura wngkha bo wngkha kha ta wngkha rubber buphang lai aswk bor subuk jarina. Hai. Abo se bol khai, bol khai phiyan phainai. Chini ja ruwa kwrwi ruwa. Ruwa kwrwi. Tei bo se rai tong. Tei kaisa korat kotor hwnkhe buwa kwrwi hinwi. Korat chikon rok se rai ma tong si. Tamno kwcharo lathi ri rwkhai kwrwikha ta. Hwnkhe kaisa kaisa khe balwi ang khai rwkai tongo ta, hwnkhe chwng je para tongnai bwrwi rok hwnkhe tei hamjwk rok hwnkhe kwbhai hwn chwng bol rok rana nango somoi somoi o, hwnkhe omo bol rai tongo, hwnkhe chwng gas bai simi bo chai manja, bol bai bo chana nango, aboni bai hwnkhe bol rok rana nango somoi somoi khe taklai ni khe chwng bol se rai tabuk se pla twi tongo ta tabuk. Hwnkhe korat kolok jat eko kwbwi hwnkhe twisa soni aroni tubui phaikha ta kwbang aro khe tongo abo se ruwa hwnkhe bo kwrwi hwnkhe bono romwi twlangwi thangkha na tabuk hwnkhe o ayang digi kaisa buphang bachajak tongo hwnkhe abono raphai ta thangwi tongo yang. Tabuk hwnkhe buphang bachajak kwthwino hwnkhe chwng yaphango raui ma tong laikha kwnwi khlai, hwnkhe ani mobile stand kwrwini bagwi norok kaham khlai se phunugwi maliya. Bajrang Bali, Bajrang Baiko! Wah! O, korok hwnkhe kwthang wngwi tongnai ra. Subut wngwi tongkha ta. Kwswk kwthwi kwthang hwnkhe yang hwnkhe thwi paikha, o, thwi paikha. Naidi chini bagano wngkha chapo, chapo bwsa kwbangma yang bo tongo hwnkhe o ayang rok bo tongo hwnkhe eko koro phangsa, koro phangsa, koro bo tongo kwbangma. Koyang hwnkhe natural jaga, natural hwnkhe koro hwnkhe pukhri tongmani se ta watwi phaikha hwnkhe teisa pukhri wngwi thangla hwnkhe jephru watwi kwrwi aphuru hwnkhe kwran wngwi thango aro hwnkhe koro hwnkhe khwichang ai sorry thai bai se, thai bai se chwng khe thai bai se hwn ta o khwichang hai wng tongkha thai bai se ni wngkha. Bini bor bo hamo. Tei yang digi thangkana. Yang digi se chwng tabuk rannai tongo. Hwnkhe wngko yang lama se pura bondo wng thang paikha. Ayang chwng age phosol khai, ayang digi salia ai phano. Babo phosol khai ang kunu salia nang. Naidi yang, yang tin bo tongo. Kok tin tongo hwnkhe ta komno. O ayang twlang thang nangnai. Bwswk shoktisali chwng khai, chwng khai aswk kaam bo khlaio. Aswk chapsa. Hwnkhe bebak kam khlai mano. Bophang phiyan rwngo ang, hwnkhe nokno ang bophang phiyang bo phunuk anw. Hwnkhe tabuk khe kwbna ang rwkai kwlang thangkha. Tabuk hwnkhe chwng srapsa rest khai tongo. Hwnkhe yang hwnkhe nene hwnkhe thamnai tongkha, o twisingo bor bedek rok tai khe bo twlangnai hwnkhe chwng hwnkhe dubur kakha hwnkhe habaijak kwrwi thangnai hwnkhe chini da kotor tongo. Ya, ani buphang sa se ba, ani buphang sa. Hwnkhe chwng tei chwng srapsa rest khaiwi, ambre khe chwng teisa tana nangkho, o ayang di kaisa, kainwi, kaitham tongkha ta, khe tabuk bo thangsinai nogo. Tabuk hwnkhe tei kaisa jaga sokpaikha, hwnkhe yang hwnkhe, aro hwnkhe wngkha wasa tongo, hwnkhe ang nokno tabuk. Wngkha ikolok bai phunuk anw. O aro hwnkhe wasu tongo, wasu duita tongo. Hwnkhe aboni tola hwnkhe buko koi ekta buko bo tongo, masing khamo kuai buphang hwnkhe khe chwng ko tola. Hwnkhe tabuk kwbang last kwbang khaipaikha hwnkhe thangsinai. Khe nene khe thangpaikha hwnkhe ang kok saka hwnkhe to kok hai mix hwnkhe ani oipas hwnkhe no puta puchi bujiya siliya, hwnkhe kocho sat thangkha, o ayang thangkha hwnkhe tei koro tei tukra kaisuk mano. Tei char pasta le mano no, hwnkhe chini bo rai tongo, hwnkhe bono mangsa chwng buphang rok ran khe bono ma ra, hwnkhe bo wngkha expert, buphang rok kaham khe rai mano, phibi mano, hwnkhe chwng teisa mai rok lama hwnkha hwnkhe bono se teisa mala phinai, twi se nwngwi ma ra kwrangnai kha tabuk, hwnkhe kwbuk hai bwkha hwnkhe chwng no thangwi mankha, hwnkhe 12ta bajing kasuk tongkha. Thanda sinai omo chwng tong sio. Ani ri pakri rok koi thangna naikha. Hwnkhe chwng to je para bisingo tongnai ba para bisingni hamjwk hwnkhe ba kam rok ma khlaio, eko bol rok ma nao, hwnkhe somoyo rubber phano ma thumkha, jekunu kam ta je nokni kam choli tongmani abo ma khlaio. Hwnkhe bwkrajwk bwkra rok simi bo nai tongmaya, bo khai tongkha, borok to boyes borok wngkha hwnkhe borokno hai kheno ma chubao. Borok to khaidi, khaipaidi hinto saya, haiphano chwng nugwi tongmaya, tamani ang nugwi tongmaya, hwnkhe ma khlaio, hwnkhe taklai bosorni chwng bol sinai hwnkhe tabuk nai tongo, hwnkhe ani logi, ani bwsai hwnkhe kaitor boni posting o, hwnkhe ang bagwi, hwnkhe bwsai. Obo hwnkhe chini kuai bagan, hwnkhe o aroni simi hai khe kai phaijak, hwnkhe o ayang digi bo tongo, hwnkhe pura jaga sap khlai rwbaikha. Babu phung phung phai phaiwi poriskar khlai rwo, hwnkhe yang buphang bedek kwthwi tei kaisa o aro kwchai tongnai swklai ri rwkha, hwnkhe o aro hwnkhe lebu, lebu buphang korok korok tongmani hwnkhe aboni korat bo rai, tabuk hwnkhe teisa rotomwi tongkha ta. Pura leng sukha hacham kasa kasai. Hwnkhe koborok hwnkhe chini kuai bagan rok wngkha ta wngkho. Khe chwng khe tabuk khe thangsi mankha, thangnai hinwi ma hwnma thangjak ja. Tei kaisa buphang kwthwi nugo kasa ahai mang wngwi. Ta khe thang. Abo hwnkhe nok sokphaikha, hwnkhe yang hwnkhe sal bo megla megla aro tongo, hwnkhe aro hwn sal piyo wngwi tongkha, hwnkhe yang hwnkhe rubber hwnkhe ang aroni kam paikha, hwnkhe rubber tubui hwnkhe phrani ri rwkha, hwnkhe ek, dui, tin, charta se, tini hwnkhe charta se, miya watwi hinwi rai manliya ta bini bai kwchwk sing sing hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thangkrana. Abo hwnkhe chwng prosad chakano, hwnkhe tini hwnkhe sukrobar, hwnkhe miya brihospatibar, hwnkhe miya lokhi bo kwrwimon, hwnkhe o thalik no ang nukno thangnai vlog phunukjak, todo tongno tongjak aswk jora to, tobo soikha aswk jora, hwnkhe chwng tabuk rest khaitwi chakano, hwnkhe nok sokphaikha, hwnkhe yang watwi bo phaitwi phaitwi wng tongo. Ama hinkhe diporni rok mai chabaikha, hinkhe no bo hinkhe waisa baino kheto o thangkha, chini mwkhwtwng bario, hinkhe tamo tamo khagwi tubukha norokno sawano, hinkhe tei norokno phunugwi tongo, hinkhe khira bo khagwi tubukha, hinkhe tei sobai bo tongo, kisano mankha, khaka hinkhe dui mothok ya tin mothok rok manano, hinkhe tei aboni logi tongo, chakumra bwthai bo tongo ta, hinkhe tei wngkha alu bo tongo, hinkhe alu no subaikha 1 kg kg khlai, hinkhe belai paper kotor hinwi paper change khlai tongo, paper chikono, hinkhe o jaga o ang direct ripainai, hinkhe swkangni khe paper kotor, aboni bagwi mwchangliya ni bagwi tei kaisa jaga ang change khlai rikha ta, hinkhe ama hinkhe tabuk satra rok sobaikha, hinkhe bo hinkhe mwkhwtwng phalwi sinai, hinkhe ani bo amswkno kam paikha tini ni bagwi hinkhe. Jotono no sanja kaham, hinkhe ang khe tabuk kam paiwi hinkhe nogo no tongo, hinkhe yakung rok suwi bwkhwnai rok khalwi, Hingke tongkha, o norokno gamsa twijak khe gamsa, gamsa kisa haikhe tong tongkha. Hingkai TV hingke to naiya kho, 6ta bajikha hingke nainai, 5:45 tamwi tongkha. Hingke tini hingke tei Sukurbar hingke tini hingke ani bwsai phainai nogo, hingkai khwna to, khwna hingkai to fourth Saturday, am bagwi hingke tini bo duty paikha hingke bo phainai, hingke bo nokhor si tongkhana 5:30, haikhe ta 5:30 ni tei kisa lao, tei kisa phano laikha hingke bo office ni nokhor, hingke bo ayang tei kisa phainai, Hejamara, hingke tei borok Kathal bazar, am hai khe lai onek ma phai, onek gurugwi, tamo sanai 1.5 ghonta hai khe 2 ghonta kasa kasi nango nogo sok phainani, hingke ang o TV rok naibaikha hingke mai songnai hingke bo sok paikha hingke mai rok chalainai chwng. Hingke TV rok srap srap naigana hingke sanja jora kwrwi bo taknani kwrwi kha hingke bai ko ang kunu kam se kwrwi kha tongkha hingke tini bolok naha kisa lengwi bo tongkha hingke TV rok nailaigrana. Ang hinkhe o serial no belai kheno naithokjago, hinkhe sarini 6ta o hinkhe rio abo Dongkol channel o, wngkha Mile Ke Bhi Hum Na Mile hinmani, hinkhe o serial kwtal siko bisi balok ya kho, hinkhe to belai kheno naithogo, hinkhe abo naibaikha pai thangkha, hinkhe aboni pore khe ang no ganti o phaiwi mui songwi tongo tabuk, mai khe to songwi paikha, hinkhe gothok khlai tongo, hinkhe mui hinkhe diboni tongo, hinkhe tei songliya kho, o gothok kaisa khaikha, tei mai kaisa songkha ta, hinkhe tini hinkhe to chwng nogo jotono borok kipjak ba hinwi kisa mai to kotor no mai songwi ri rwkha, hinkhe yang phaidi nono phunuknai, yang o tei kaisa nok gana o hinkhe ama song tamo khlai lai tong, khe borok hinkhe oro mobile rok, mobile nai tong tong lai o, hinkhe ama tongo, hinkhe tei bini mari tongo ta thangnai vlog o phunukmani, abo ama no hinkhe bo hinkhe srapsa haino bere tongna phaio. Hinkhe yango hinkhe maitwk boksajak, obo hinkhe wak ni bagwi, hinkhe chini wak tabuk hinkhe mai chakha, hinkhe gundak bo chakha, aboni bagwi mai songwi ri rwkha ta obono. To hinkhe tini ni bagwi amswk no, norok jotono no hor kaham, hinkhe norok bai ang dakti no malai phirano.